Te onottú zodi uggúa Mogor fuar gairot zurai faro, age Allaré dóro goi. Gairot aái zaiboi. Guná sáro goi. Bahaduri aái zaiboi. Ekká gorí suk hári saiyó na. Añárar zedukkún anewala nosol asé, hín beggúnore gulam banaibálla zedún rasta asé, hín beggún loi félaiyé tará. Aijja ekkán boyan fúinni añí. Bangladecór, ei Bangladecór zominor Ali Hasan Usama, fúinno né no fúno? Muddazillahul Ali. Nam no fúno? Ji. No fúno holla? Íbaye ekkán video tuille de beci, Allahu Akbar. Direct íba eçé aiccé fán gorí hoódde. E Bangladecór musolman, dak der de, añí íbar gán nokol gorí de, añí hono Bangladecór maincóre ettór gorí dham mari no faijjum. Añí Rohingya uggúa, cúndor gorí segottún ei de manúic uggúa. Ei Bangladecór musolman, keén óiye? Uggúa jomaat loiyóre kempot táki no faro, no faribá. Keén óiye? Mosjid modorasar mazé, koumi modorasa ókkolor mazé ki silebas fora, ki kitab ókkol fora, iskulor mazé ki fora, hín saibálla uggúa jomaat zai no faror, keén óiye? No faribá. Kiyá no faror? Hín tura hábo odde no. Tarare fain gorí felaiyé hakku tara. Hakku tara zette fain gorí felaiyé, tura guli faittí no. Asóle só. Noya noya añí mottor, añára beggúnore, ulamaye keram beggúnore, maa boinaindore beggúnore tuli tuli loi, añí mottor mosjid madrasa beggún gorí di, ek bosór no óiye hoódde, ei nuwa sar. Bondó goijjé na? No mate. Tará aái fare né yá? No fare. Na, aái no faribi. Aái no faribi hoiyóre tará goijjé né hono? No mate. No gore. Tóile buzá zadde dormo céc. Toi ibá hoódde Bangladecór zominot 100 mazé zodi 90% musolman ó, 10% oinno dormor manúic. Hé, e decor mazé zodi silebase silebase iskulot, madrasat, ze ze zagar mazé aní aní, eén cúndor gorí gorí ore ítara lebel di di, lebel di di, Yuhudi Kiristan ókkolor dormor kitab ókkol golai der gái. Tuáñra honodin sek gorí zai saila né, zarare eén gorí kobza gorí felaiyé, tará ki golai der? Íba hoódde añáttu hóbor asé. Ki hóbor? Zaga ba zaga, zaga ba zaga, maiyafua ókkolore zaga ba zaga miting goráibo né, hólifa ham kúlibo né, hé? Rasta rasta duñraibo né, hoto dhoilla tomacá gorí gorí beiccá hána banaiyé. Eén hoi video ekkán tuli, íba saito icce fán gorí hoódde. Óine no ze? Somazot ki óiye né? Óiye, eén gorí eén gorí añáráre yó beiman banai félaibolla kucíc, ar kiccú no. Hoódde huzur, tóile añára to olfo manúic, añáráre to golai félaibo, añáráre gili félaibo tará faile, keén goijjum? Keén goijjum hoódde yíanor juab lo. Sura Touba, 72 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. Ó nobi, tuñí zeduggún, حرض المؤمنين, mumin ókkolore tuñí torgib do, ketalor uore torgib do, jihad ki jinis tuñí buzai do, hon tarare buzai do. Mogorore naki muminore hoiyé de? يا أيها النبي, ó nobi sáb, keén goró? حرض المؤمنين, mumin ókkolor uore tuñí mumin ókkolore torgib do. Kiyór? على القتال, jihador torgib do. Torgib dibar fore fore tará hoibó de, añára edún aní manúic mori zaiyum goi, yían hoibó. Yíanor juab Allah di der. Ki hoór? وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Jihador torgib dibar cót eén hoibá ya, Allah hoódde, tuáñrar bútottún zodi 20 zon manúic, hozon? Hozon hoiyé de? Hozon? 20 zon beci né hom? 20 zon manúic zodi sobor ola adde, esteklal ola, sobor ola adde, tokwa ola zodi cúdu 20 zon, 20 zonor mukabalar mazé 200 e no faribó, 200 or uottún 20 zonore Allah pake zitaibo. Sulaimanor hotá na Allar hotá? Sura Nesa, 72 nombor ayat, kúli saiyó goi. Hé, mosala ki foro hoiyó? وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا. Zodi matro musolmanor bútottún tokwa ola, porhezgar, Allar dor ola, esteklal ola, matro zodi 100 óile, e 100 3000 or mukabalar mazé 100 ore Allah pake zitaibo. Alhamdulillah. Ki ówa foribo? Muttaki ówa foribó, sobor wala ówa foribó, istiqlaliyot táa foribó. Zodi ín táke, wohi hai sahi mujahid. Endilla matro 100 te kafi. 1000 zaileyó andole ham noóibo. Gaza kór adde zuwa kór. Buzá faijjí né hono? Hé, ín agor imandar ólor hotá ar. Ehónor mosola ki? Hono uggwá zodi musolmanor mukabalat duwa zodi kafer ai forer goi de óile, e uggwá musolmanor mukabalat duwa kafer ai foijjé de, duwa kaferor mukabalattún uggwá musolman fissá hodi aiyón na, jayez nai, haram. Óde huzur, Islame de mari félai de sá de bálla, duzone mari félaibo de no né? Añí ezzon no né? Kiyólla onore fissá aiyón nan haram gorí diye buzó tóile. One fissá aiba, one zodi munafekot óile, ín beggún forozor aiyé. Ín beggúne dhak der de onore. Kintu Mogor fuare dhak diye né íne? Hoó na ze? E moijjé ítare dhak no diba, diyo íte zodi Arkan decor mazé goijjé goijjé ai, nizor cúdu nage hára dec loibolla buli hoi, te nize nizor decor dawa gorer de, goijjar goi de dec loibolla. Añára musolmanor fúañti Allah asé hoiyé, Allaye abar añárar uore foroz gorí diyé. Abar añára zodi muttaki ói de óile añárar fúañti forista di modot goríbo hoiyé. Añára homot de óileyo, sobor gorí de óile, tokwa loi táki de óile, imanor pawar loi zai de óile, añárare zitaibo hoiyé de yián Allaye hoi diyé. Minite minite, sekende sekende añáralla neki lekibo de yián hoi diyé. Tarforeyo zodi añárattún gair homaz komin beggún eri, Mogor fuaindor dhikka gairot uddá aní no fari de óile, tóile añárattún musolman no, Mog no, ki hono óibo? Añára ki hono óibo? Hén buzá no zaibo? Etolla mor bái, añí hodin gairot ori zurai giyói. Gairot zuraite, gairot yián aite guná sára foribo. Sokka kéla sára foribo, zuwa kéla sára foribo, zena sára foribo. Toi otometik gairot yián ai zaibo. No goille ki óibo? Uggwá ayat pec gorí cec gorí dibo.